comme ça. C'est Jules, c'est pas moi. J'y crois pas que ça me tombe sur moi. Ouais, t'as pas commencé, qui c'est qui a commencé? Mais c'est pas moi, c'est Jules et Jeanne. C'est Jeanne. Maintenant, là, regarde, c'est Jules et Jeanne. Ah, ouais, c'est pas ça. On y va. C'est bon. Après, Je pourrais y aller.